Craobh Scléip Agus cé a hiúci amach bór agus cé a bheith a measc na réaltaí a bhuaigh Comórtas Scléip thar na blianta. Bell. Lay down with me. Give you what's left of my soul. Róisín Seoige. Ní bhain an seachain, cóhfuil it in sin mé. Cifannach big an Amy Banks. Bannaí Lynn. Díomh a chuir de Gael agus fáilte is te faoi dhearú tá an lábhar linn támuid an seo chun Craobh Comórtas Scléip. Ghaelcholáiste a féthe a céileú rith jeú an seo aniu bé ar muitheoirí ar ósogin to sketchmní ormsa níos an fú féin to sketchmní ormsa. Tá rubig nervvéiseach ach támuid an seo ní in san fearhéal beidir an lína ach támuid an seo beálah ar lína tá sogan go bhfuil sibse a le ag brathnú ar nó achan corneal den tír, achan corneal den dón beidir agus just caihí mé ará gais ón báite déarna go dtí an báite seo bóhaidh le marrá ar son aithn duine an seo atá ag obair i Scléip agus tá go leorrán ar sa chúil. Mullen Mojdív as an iirecht olmhórtar chuiste agad bhdíh an ceol sibh hín na ceoltóirí na muinteoirí na tuismóirí tá écht bonse má agad agus is margheall ormh se ghfuil mud an ná bheith an seo libh inniu in san cinelín dóin cinelín techniúil seo ní chuir ceapan tú? Yeah, sinné is tóga agus caithímuid mulla speisialta a chuir na múntóirí ar fad mar teigemuid go gur na múntóirí ar fad an irid sin ama ar lápíd an clochta agus go speisialta am líana mulla anmhór ag donna dul na teisiomóirí ar fad mar bhí cuidmhór an clochta ag dul ará sáile le coppla míonús. Ach rud a hasan amach sa Comórtas seo, Comórtas Scléip blian in a bliana na daoine ceoltóirí faoi le a hasan amach. Agus a leanan ará, a hosín amach beidir sa Comórtas seo, ach a leanan ará níos déanaí, coppla blian níos déanaí agus bíonn siad ag eisiún tlú dhioscí nó ag seanam giganá nó ag seanam ag féalta ceol. Agus Mícheál tá anam na móra hééis tosú amach sa Comórtas seo. I mean, anna go móra ní tá a cant ar réaltaí an seo. I mean, tugan an Comórtas seo ardan den Scotland. I mean, na orcamid an réaltaí seo, right? Aoibh Bell, Róisín Seoige, Amy Banks, Sonia Cassidy. I mean, bhí Amy ag ghlacu páirtear son na Héireann ag Comórtas Eurofís. Bhí Aoibh Bell ar an telefís asasna. I mean, níl an seo an Comórtas seo ag tús pointse agus just orc ar an talan atá teach na mahas. So, déncínta gúis bh cuineál súil ar na ceoltóirí óga seo ar fad agus déncínta iad a leanút sa chéad coppla bliain eile ach bé muid an curtús leis an Comórtas agus leis an ceol ar fad a gceann coppla nóid inis ach ar dús bhualamid leis na moltóirí agus cluisimid faoin méid atá ag tastal go thuanacht. Tá an lámórling agus tá muid a súl go mór leis na hiireachtaí ar fád eáil. Tá an túfas cleachta den tagaí, tháinig muid méid Aibre chuirt beseach na réamháltaí agus muid i gceir ní smúa eáil sa gríomh. Is seis mór míteach a seo raibh. Tuigim go sé dechar ach tá muid ar fád sa má céile agus muid ggéir an obairthúil sin eáil. Ora a chuirde seo muid siod Craobh Scléip fí hían an rud is smúa hasan twine eáil webh inniu na ordchaid an ceol ordchaid an óraníochta siod éibhar neis topic an deis. Hello Cháirde, is mise dúirna ghlacáin tá má dúirch treis PhD ag críochnú gleachta na filiíochta bhéil timpeall Ghaelach Phobalscoil so dúirt bhí rá bhfuil mór an cleachta gom ó hebh cuasaí ceoil agus gan áras is láthóir telefíse mé chumá chéanna. Agus camerará tá má súil go mór le bheith ag éisteach libh in nómh bhí me ag éisteach libh le cúpla seachtain na nós agus a plé cuasaí le páirc agus le gráinge agus camerará bhí me anthóga leis an caiidán. So is súil le tosnú leis an obair nómh agus bheith Traoladh. Well, sinna bhfuil a cuair de Gael tá tuairimí na moltóirí pléite agus tá siad ar fad cluiste agan freisin agus tá sé námanis dún tús a chur le Comórtas Scléip fithe hain an bouta ceanid támuid anseo
Fuiara agus mar dhéanam muid de an ná chumad tú leis an gomórtas leis an categór óráníocht daoineir sa stíl pop, rock, rap le féintionlachan agus fuarimar anna cuid éireachta simlíana. Tá sé sin fearníomh hanig na céad míorna se agus ba cartúna rá ag an pointe seo, cé nach méid deis ó gin ach blúrin beag a haspan stíb de ahan víorniu bhí deis ag na mótarí ahan mír a eáil ina homana. Mar sin dé chumas tús leis an gmórtas. Ag cur tús leis an chomórtas dúin inniu tá chuomhann ní chéalahan ó Scoil Chaitríona, anú na grúirí ó Ghairmscoil Mhic Diarmada, Cóir de Butléir ó Scoil Chuimsitheach Chiaráin, agus aisiad na chohí ó Phobalscoil Chorca Dhuibhne sé an categór ná a ránaíocht inar sa stíl pop, rap le féintionlachan an fearn sóisireach. Titan basta galore, ag mi han tú na sé titan ní smó, da crain all tal. Unstackled fun on board, net Tariga. Tom spare all again. Stop on gceoltóirí ag tú gafa sister céine so bear is scafarna ó dar an Tom géirí Beggy goni ballabasti ag runner go hort Tom heck fog with a lair few but you saw a halidama Ghaelcholáiste Mhuire AG is na million kings so can't go on bow a team part is feckin' toast a core don't spare all in girl stop on gceoltóirí
Well, bin agah an chéad categóir óráníocht éonar sa stíl pop rock rap le féin tionlaach an sóisiir tá sé Jackar dullar dús aprina siad an job tús anna láidir agus dtíirní ghlach an ní raibh an seo léon ribh seo mar bhótar. Céir captú for sin? Well, cad cheap mealach sin, Cá mar rá, uirtain ar chiam an taosóg a teachta níos, chuirn sé tón sé get asat mar tá choábalta, braábalta ar an canna, braábalta ar an seint agus túnlach in horta a féin. Rud ná film héin ábalta chuige ach cá mar rá bhís anna hóca leo. Dá me an tuairt mola nádar cad dhearthing, is socha tag an anna chud don fiaus leis an abíocht agus leis an cleachta ach rud amháin a dhearthing leo bheith arach féin ná beidir a bheith a good ama hogan to socha le rawan an árán agus cinú gola compórdach níomháin ó héamh an glórda a chomá hénig ar an túnlach in chomá agus tagan chéanar le chéile an son sa deire ach mar dúirt me anna hóca leis an gang seo. Agus idir fad bra ábalta uirla sí a henam bra ábalta canna rud nach féidir an déanamh an iar dúirin ach fecamid níos déanaí cé thiochaí amach ar bór ach a ráileann in iscadí an chéad categóir eile. Ach conas mar a bheith an caidan sa categóir óráníocht éonar sa stíl pop, rock, rap le féin tionlaach an sínsir. Sa categóir seo fecamid Éiomh Níaragán ó Choláiste Ailigh, Owen ó Muracú ó Síocán ó Ghaelcholáiste Mhuire AG, Cloisimuid ó Chiarraí Ailigh ó Ghaelcholáiste Chiarraach, Aibreán ó Scoil Chuimsitheach Chiaráin agus Cloisimuid freisin ó Hollynick an Ward ó Phobalscoil Chorca Dhuibhne.
Captain Uncle Lance's hail of Looks brag is keen to hold it. My single fart in a roadie raha. Me log me knocking desk. Top of me smart sin lumsa I want sleep my hail to road in lehin on dom. Row in my one and sleep hey milka roomings take on to weakness. She found until no da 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 da. To kursi cool frito Costa gun rito Beam he slash a kermer mind a goira Eachréidh glow no Chonaic may tree lost Me legim lum macrile curry No chamelet a cree I'm not who can't have it hurry Some step I want sleep to Ghairmscoil and Radatáhaid Nor a bhrainn tú tar seach ní féidir leat cáilú Nor sill and jora ódó húla Nor a highland tú rud nach féidir leat a agus Jean fi mé iirecht tú Yeshu. Bhín á géibh an categóir óráníocht déanaar sa stíl pop rock rapla féin sin le cin síintear agus coolamar cuppa glór dochreite sa categóir an sin inis dtíar an níl mo glór cosúla sin in éoncur ach tá do glór céad a capú fao sin déireann. Tá tú adamhacham tlásníomh chum a garí dearag inis agus tasathe féin fémhanéil ach anyway. Cad a cappas fé sin, árátha úntacha
chomasach agus chobín agus dachar mulla bhhuirta mar tá léir cho ábalta ach is socha dá mengatúirt éonbhil dóibh is mar araní bhím se gánaí fara amach de cóch tefir de san focail don fáíocht agus an siléireacht sin tefir de focail na amhráin agus sin é an mulla a bheith gom dus na amhránathe seo. Díú isteach go móra sin amachcha seo agus ní bheith éon tóran le feabhas ar an amhránaíocht. Agus a greitá aoníomh is dólam go bhfuil má chinine dinta gom. Cúir é an cinine sin dúr an jómad amach níos déanaí sa chlór ach bugamid a ráis go dtí an chéad cais a eile. Or an íag déanaar sa stíal poprock rapla féin siúnlachan ó umríon taca seoir. Agus san óíocht an seo bei lísannic an rí ó Scoil Chuimsitheach Chiaráin, Ifaní Mhuire ó Ghaelcholáiste Chill Dara, Líon í Cruthair ó Ghaelcholáiste Mhuire AG, Cloiste muid Saoire ní Ghaelcholáiste ó Ghaelcholáiste Mhic Diarmada agus Gréis ní Ghairán ó Ghaelcholáiste Chiarraí. Bólin mo chríise Nar hagan tú garchom Tá síl rochear Fan luminis Is tá tú muintin Gach nu medin lá Is tá me ingrálas Na de hel fan lum Ban in sa sneacht de laat Has in sa wacht gwyd Tas in tu emshe Maar has in ma gwyd Oh, en tegen tu on gwy Oh, in ma gwyd Voor ma mo royal Sníel ma gwydse Tá sagam sa satsa Tá tú choláidir cho Craogus chutas Fan luminis Dá mé Bí mar sin Bí mar muid bílinn A céim fánach maín tú tin Tus bán na haber Gwening tú féin gus lach
Canahin Jamor Colian Tamene Moyalvor Acne Hila Mino Dame Mobam Fasa Ektasha Lisho Major Namora Nation Ayanu Shema Eramo Ora La Flashihu Inish the Ahindena Garlatan Toran Kego Wilshire Shimplian Nishtashayan Exilgur Kama Let your scream Some suits go hard, tired of me, my grim. Is that sheer and dashing, air nose naguiha, iron lash no rails, air nose nahiha, some to ega. Swords of the love, not beast gonna read. It's made of unread, it's no ruin show. By me let the heave Ghairmscoil no beast gone reef wing van she no leg them grasha my hair gra it's my ruin show my couple gobs I'm in my either no beast gone reef wing van she no leg them grasha darling Shady and way, in mean on steer, but she a dash drink a gear. Well, gan out fi arcade na gashin sin sa categór arbaniacht éanaar sa stíl pop rack agus rap le féin tunlacin ó umraon take na grúpi níos óige sin gáin a can share éist céir a captósa sin. Was ik het heen, ach, zo dat kan aan de categorie is zakre ervalig, maar het moet een vader mag een lof, het moet een geestelijk een loor awaan. Niet moet het zien een heel ergens in de padel maar een heel groep, ik heb dinawaan of gloor awaan, ik moet ik gemam show na hoornige een loor heen. Ach, het is al op heen, ook is kan achterzie aan er een van alles, het is een vier halwachtig. Agus chomala sin caiisiid órán a ranú a Ellen's chopéin freisin. Agus sílam go nearán si sin inne agus tá anjad san take ach be sé take ar duna go ranú. Bé na si ar béis naú an dúgus sin ormsa ar railinn hiag an céad ranú gaile. Agus an céad categór eile ná arránaíocht éanaar sa stíl pop, rack, rap le tunlacin ó umraon take an grúpa síntreach an uair seo I measc an omíocht an seo bé Ellenaí Gowan, Ghaelcholáiste Chiarraí, Zanna Akach, Choláiste Ailigh, Stephanie na Gile Fáric, Choláiste Pobail Osraí, Raphael na Gar, Choláiste Eachréidh, agus Hannah na Fáidín ó Phobalscoil Chorca Dhuibhne.
Aibreán tordóthistú. Is mé an duine hastíon núd. A deirbí lean inú go deá. Aibreán tordóthistú. Is time ag maithú cóbad. Bhí gachrad armachan smean Choláiste fad. Is bé make ticham and nuas. Tá mic fólam faoin rá stam fós ag a tús. Aibreán tordóthistú. Agus bhfuil sé síl seán mí fearróg. Tá is a gom mar sméid cheandaí. Ba gceoltóirí móachar is díl sí móhrístiú. Ceadaoin abama ahar hí sin orlinua. An rud teol ceadaoin nó agus a rang. Is an tain úr te.
Well, sin mar a bhí amhránaithe inar sa stíl pop, rap agus rack an grúpa Sínteach an uair seo a chráine nar bhaid an bheith dá chuis a prógramniu. Yeah, tá job mór sa cód amach. Mar dúirt me leis an grúpa rih seo an jam sóisiach támuid i cuatú go leor ón ránóg seo, mar támuid a díú ar an ngá óháin agus leis an dram seo támuid a cuatú caiid an níos airde i ríis. Támuid i ggéir go muí nach agus sin bud a thug na faoi deir leis an grúpa seo bhí go leor féin muí nach agus heise sin amach go mór agus bhí eisiúchan an láidir an tacha brenn hóráin agus is cosú bhfuil a síl héin acha bar fad. So, níl tam cadasam with an jam seo. Well, ní óá go méin tarthaí sin a ógurt ó bhíon achar dús mut an dulrá anis a ríis go dtí an céad categóir eile. Agus sé an céad categóir eile ná ceol uirlis inar sa stíl pop, rack agus snag ceol an uair seo an grúpa sóisiach. Bé, Jude Chhuarabard ó Ghaelcholáiste Chill Dara ógin, bé ón ó Chaitríona ó Scoil Chuimsitheach Chiaráin le feicil, bé Aibreán Gallagher ó Phobalscoil Chorca Dhuibhne Scalan, agus bé Caitriona Ceallaithe ó Ghaelcholáiste Mhuire AG i Mheánscoil Mhic.
Well, tá deire díreach talca an sin leis an categóir ceol uirlis sa stíl pop, rock, snog ceol, sóisiir agus chulamar. Agsúlacht rá agus tháinig mar meascán mór do uirlisí agus tá sé tábhaach go rá freisin ag an buinte seo go raibh deis ag na moltúirí ar fad fécint ar na físeán ar fad ina umlána. Ach an tam seo tá póric an seo lena thuairimí a reintlinn. Bhí an caidan an ord. Bhí sé do chréite, agus im léana an óí bhí dúsláán ar le i gceist agus caithmé adhfuil gur pribléid a más amach a bhí an moltúirta dhéanana ar na homathirí. Níl sam cechi bhfuil in airge aus tacaí orú im léana th blianta eile beidir an dúsláán go gairíonn sé sin. Is tócha gá mé buchas a ghabháil le na múntóirí agus pe duine bhí ag taú lo mar bhí cholaiteán go na homathirí. Har a bheith maith agus is léir gra fis an ratha acu agus ionintach deachar moltúirta dhéanana. Níl is agam for chunas gníní tú hain gráine agus déireann an cinenne mai sásta gur sibse a ann agus nachfuil ormsa bheith buair faoi sin ach fanna go muid sa categóir céine an uair seo agus bogamid ará go dtí an ranóg sínsir. Agus sa categóir ceolúir lei sé éonar sa stíl pop rock snag ceol sínsir fecamid Paul McAspig ó Choláiste Ailigh, Michael Holden ó Phobalscoil Chorca Dhuibhne, Aaron ó Fahi ó Choláiste na Craoladh agus Gráine ní Mhuí Ábhail ó Ghaelcholáiste Chill Dara.
Tá caidan ag éirí níos irda agus níos irda an tam fad póric. Seo ceantas na blianta is fearr a bhí agan riamh. Ní féidir ach é sin rá. Bhí sé duchleite an caidan agus sa gascóir seo just bhí talan den chéad scoil a feiceáil. Is léir nach chuir na srínta isteacharú neomarcha buchas le chulaganna a hacha gló. Rud amháin a dhearann díorfaí critéir na gasagóirí. An meg tá slúplachtán agus tá slúplachtán ach caafar a bheith cuairmach nach chud bheith saoú an critéir in umarcha. Ní tú ná nach scaoile le in éad áirithe. So, chun ar an critéir ach ó thaobh an ceol hain duchleite. Beg nach do dhéanta búteoir agus dar na áit ranna. Agus leí tú na srínta an sin ceapna beidir go gurh sé sin is deachar an gomórtas is mína. Imlíana a féidir gur ceirí sé agus go raibh níos mó ama ag daoine cleachta dhéanamh súáile imlíana. Ach bogamid a ráin is go dtí an chéad categoir eile popgrúpa agus rockgrúpa le féin sin le an sóisiir. Agus ag túir faoin gomórtas an seo, bei Gráiste ó Scoil Chaitríona, Gursacha na Gaillimhe ó Choláiste Cholmcille, Cloisimuid ó na Halpacas ó Phobalscoil Chorca Dhuibhne agus an grúpa Craoladh ó Choláiste Ailigh. Grain nor toss you move. Wheel ain't toss nor toss you straight. Wheel ain't grain nor toss you move. Still on chuck Craoladh ain't toss you straight. Sweeney cognac sheep. Van fishy gajo. Kneeling grain nor toss you move. Still on chuck Craoladh ain't toss you straight. Higum, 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 higum. Hey, you're fucking calling us with fame. Kneeling grain nor toss you move. Kneeling toss nor toss you straight. Kneeling grain nor toss you move. Still on chuck Craoladh ain't toss you straight. Smaes is curving love on steel in the lake. Made a ganzi, the sugar for running, Ghairmscoil Mhic Diarmada. Chamors hanging to lamb, dar made the hill, the she heard nach bra mar bra she is killing on speed or to free yes a fog a map for wash came father blowing on mad evening mischief you laugh.
Well, bhí anna crack ag na grúpaí ar fad an sin pop grúpa, rock grúpa le féin sin le can sóisiir agus deireann. Tá mé ag súil go mór leis na grúpaí sin ar fad a eáil ar ordáin mór áta ag an lá aigen. Absolutely níamh ha sú leis an lá go mún míid burt le chéile ó scóráte agus sin buint sásamh as ceol úntaach an drám óg seo tá teachta níos. Cha mar rá is soá a haí hain tuigim go má gur Tisbantas mar seo iirecht mehel mór daine atá treis bheith gobar a dacha chéile múntóirí, tiismóirí atá tuairtaíochttas an ceoltóirí óga se agus tuigiid gan áras gur bíad an tréimhse scoláireachta sin agus sin ar an Mheánscoil socha tréimhse amhchinúnach is saoil an ceoltóra agus tréimhse a foiinean iad socha mar alíontóirí amachchan seo so tá na hisismóirí agus na múntóirí le mola chomá ceanam dunim héanaach. Is obair a grúpa a bhí ann go daríir agus tá sé sin le feicáil tríd an chlór ar fad ach tá sé nám dún inis bugarrá go dtí an ranóg deireanach atá agan sa chlór. Agus sa categóir deireanach seo popgrúpa, rockgrúpa le féin sin le can sínsir, feicimid camo agus na lads ó Mheánscoil Gharman an grúpa fum ó Ghaelcholáiste Choilm, galóir ó Phobalscoil Chorca Dhuibhne agus an grúpa seolta ó Scoil Chuimsitheach Chiaráin ar an Ghairmscoil. Is mé ag tam an timppel fecham thuúla a grá tá mar lidum Tuigim ná raibh an target agamach bhí an grá tá mar lidum agus déon dá rúda do mé an pá agam ní bheith mid ag dréadam Ha inis bícis Le seán bíní má mo chrí se mo hí mar rí le do chu Victor Fowler, Queen Ferrari Neil McCann kill new LT Is small like Xbox, or small Atari Neil Marie and Tuna Cleaver Cold True it's another done a hit a ning all that Well Tá agus té cool kind true Is mé ag tam an timppel fecham thuúla a grá tá mar lidum Tuigim ná raibh an target agamach bhí an grá tá mar lidum
Agus sin é an categóir agus an ranóg déireanach I Gcraobh Chomórtais Scléip fiche hain popgrúpa, rockgrúpa le féin tionlachan sínsir deirean bhí an categóir sin ag levéil eile. Dochreite má. Bu jochar chum a haú go raibh hain nó éige do mocharde an levéil sin nar bhí mar an téis sin. So tá súil go mór leis sin méid chiimiid an dramse amachchan seo agus cáime rá. Socha tuigim an iirecht agus an planáil a héanana seach I fhí seán mar sin na chuir chéile. Bhí se annaíachar am líana ach dair gló caiidán omláin nua a thuairscín mórt. Agus sin é a chuirde deireatága le Gcraobh Chomórtais Scléip fiche hain bei deireanna éis ag dul cúastáte in éanaach le póric agus Grania chun na turthaí fad a phlé agus béisi de rais linn go hanalú fad. Ach idir an dálinn míhall tá tú in éanaach le fear anna hábhachtach. Gur míle maigad níomh agus is cinse gohfuil fear inta tábhachta sin I Mheánscoil inis. Tá más ó chaile bhí cúpla seachtainn inta gnóthach agus a cúpla mí inta gnóthach. Bhí cúpla bhí difriúla going comá agus cosúla gachéin Chomórtas eile bhí Scléip difriúlam líana. Tá míad anna-hása leis an méid obair a bhí choraisteach ag na scoláirí fad, ag na múntóirí agus na moltóirí agus na daoine a chabhraigh linne seo chur láthair. Tuigeann se féin go mbeidh in gcónaí in Airclann agus go mbeidh sa clasacham Láchliaad an Craobh den Chomórtas seo ach leis an bhíon glasáil agus na sríontar fad an mbliana seo an slí is fearr a bhí going leis an Chomórtas dhéanamh. So tá míad fíormhuíochtas na scoláirí a bhí I déanamh na tafadaí seo ar fad Somála, is trig na seamra lepa cohéin, is trig sa cistena cohéin agus na múntóirí bhí ar Zoom lo agus a bhí atá takeíocht dóibh. So bhí blian difriúla going ach tá míad fíorthás a bheith ag an buinte seo a nacht. Tá míad fíormhuíocht díobhse chumá bhí híl mar cólacht le bheith cabhrúling don níomhnaí crónaín a bhí an socha nacht mar lárathóir agus chumá le sin dos na moltóirí ar fad a bhí féchan deir na míorna bhí déanta ag na páistí. Caithe mé chumá mo bhuichas go bháil do foras na Ghaeilge atá mar takeíocht a going ar an Chomórtas seo agus ar annachchuid dos na scéimena eile a bhíon arsúla go Ghaeilín comá. Ínta bhfuil cai mé ragur bh muid chéin ansólt sa bheith ag obair libh an mléana agus achtasúlagam go bhéh muid ar bhais in san fíorhéal don céimhlín eile feici muid linn. Ach tá sin amanis, Jerry a chuir leis an cainte ar fad, mar faoi airú, tá sin am dún na búterí a ógurt. Dúir na ghlacinn tá tún acalum, tá mission ar bhíseach, tá tusa ag crí, go James Gale. Gé tá speachú bhás chum tá crap, mar
Ulis go tá treis nerds an ama chahabh a dul siar fechan na fi an Chiarraí is rí seile agus dírig tatar cinenne agus ní job é derma méid sin lecht. Wat tú alh le fáil amach cé hiad bútóirí araníocht éanaar sa stíl pop rock rap le féin tunnachan agus haid i ddíú ar gang seoiseach antá. Ok, so sa dar áit Tá do machí Ián áin mhór go dtí anú Nick Rory. Éach é. Agus é tiltte go maithe anú bhí si go hóach ar fad agus go dtí glasníon má cheantar dúchas hénig tris go an bhór weim an nachlia go dtí Scoil Chaitríona agus cuimhe ní cheannacháin a thug lé an chiad áit. Jo Scoil Gardas le Bertas dotha agus táimeáin an éisian sin ó glasníon a Eachréidh ina thomana. Dave is mis cuiimhna ceantain. Frasing mé Scoil Chaitríona agus an mún ag mé chuna bhéh baisí. Titan báiste go leor ag ní hean tú é. Na sé titan níos mó de chuir an tal. Unstackled fun on board, net on Tarica. Tom spare all again. Stop on Greek shade Aaron. Hawk to go fast, sister, can't reach. So bear it, scarf, I'm dying, Tom McGeary. Begge goni balabasti eg lonru gehort Tom hek fagak with a few but you saw a haladama glass stag rost debris it's the middle king to so can't go and bow a team part Is fecin toast a core Tá spare all in girl Stop on Greek shade Aaron Talk to Gotha sister came not reach So bear the scarf now I'm dying Tom McGeary Begge goni balabasti eg lonru gehort So can go bow with import It's feckin toast a core Skakra kakalor anish Tom spare all again Stop on Greek shade Aaron How to go fast, sister, can't reach So bear the scarf now I'm dying Tom McGeary Begge goni balabasti eg lonru gehort Begge goni balabasti eg lonru Well, dar nó sin an cé táún le fógur ha agin agus tá muid hon bogur agus scioppa hiagin daracion agus dearna ghlachan an scéil sin agus sa cumáid. Tá go leir is bannaithe a measc na gceoltóirí agus na amhránaithe a táimse sna ranóga seo agus na chiad ranóga eile na araníocht éanaar sa stíl pop rock rap le féinúlacht ach an báta seo tá mid díú ar dram síntreach. Tá sin léir vestiléir go i Mheán. Ok, so tar na háit tá mid dul go dtí Choláiste Chiarraí go dtí banóg an taobh san tíre Ciarraí Mhic an Ailigh. So cochardachas mór le Ciarraí bhí si go húnt ar fad agus sa chiad áit. Ha mid dul go dtí Scoil Chuimsitheach Chiaráin ar an Ghairmscoil agus banóg an son Aibreán. Có Gardas mór méid a glas éva. Hi, is mis go ganach tá mar féna sa ar a Ghairmscoil ag an Ghaelcholáiste Mhuire AG Tá
chuige blin is chum siar Chiaráin agus scríb an tóranse ó neamh gotála. Tá sé an gomáinte tainehas. Agus tá sé an ammanis dún na bútóirí a ógurt sa categór óráníocht éonar sa stíl pop, rock, rap le tionlacan ó umrín pacha seoisiir agus chráine bhí an caid an ord. Nach rá, bhín dram se Harbheith láidir le dram chothóg heiste amach go mór ach bhí an ciníana agus tá na bútóirí amate. Mar sin sa dara háit, Sarah ní ghalachóid ó Ghaelcholáiste Mhic Diarmada Ilan Áran Mhór go cháirdas le, agus sa chéad áit, Grace ní Ghéarán ó Ghaelcholáiste Chiarraí maisibh bhí sé ar fad th cinn. Hahan ó an Grace go mórlam agus is féidir linn inis breanúir seo díobh Grace ní Ghéarán. Díobh, Grace ní Ghéarán is an dom. Tá mo Ghaelcholáiste Chiarraí. Iniu beag mé chuna bannaí. Some suits go hard, tired in my grim. Is that sheer
guiha Iron leis nó réalta nós na hiha Somta ega Swords on the loft na beast gonna read Is made of on ringness no ruin show By me let the heave gceoltóirí Na beast gone reef wing van she Na lig dom grasha Ma here gra Is ma ruin show Ma couple gov Tom in my either Na beast gone reef wing van she Na lig dom grasha dalin Shady on way, in mean on steer, Banshee a dash drink a kill. It's made of on ringness, no ruin show. By me let the heave gceoltóirí. No. Lig dom grasha dalin Na lig dom grasha dalin It's made of on ringness no ruin show By me let the heave gceoltóirí No Na lig dom grasha dalin Na lig dom grasha dalin Na lig dom grasha dalin Agus fanmuid leis an categóir céine ach rochamid go dtí an ranóg sínsúr gráine cé a tháinig amach ar bhór. Arís bhí caibhlinn fíorthéar sa ranóg seo agus bhí jab an dachar aing ar fád leis cinealan seo. Ach bhí an bútarí ranú agus seo mar leanas na bútarí ranamid. So sa dárathát, Hanna nig fádín ó Phobalscoil Chloich Cheann Fhaola an fáilcarach agus sa chéadát, Stephanie na gCeoltóirí ó Choláiste Pobail Osraí ceolchaine Cócharda Scléip. Cógóirdeachas liver fad agus cógóirdeachas speisialta le Stephanie agus tá deis agan inis féchant ar athórán arís. Díomh Ghair is mis Stephanie na gCeoltóirí ó Choláiste Pobail Osraí agus iniu don Craobh Tom Con an Aibreán driver's license ó Olivia Rodrigo ó Chonaic. Tásúil gom gomuigh sin soltas.
Agus inis an categór ceol uirlis éonar sa stíl pop, rock agus snag ceol sóisiir a fóric. Conas go rowní sibh bútúirí sa categór seo? Bhí sé dachar ach rinne muid é, sto an orna muid hain echt, bhí neart díosbort don, níor bhuaig mis se cholacha, níor bhuaig duine behain cholacha ach tugu job dún agus bhí ar néana. An rud is tábhachtaí le feiceáil ná gúil cadrih má láidir acu leis le pe uirlis atá haint acu agus gúil an tuspátas, gúil sé tacht an crí, gúil sé ná é haint agus leirt linne agus an locht féchna. Ach, bhí airnin cinna rinne an cinenne agus in san darna áit ar an méir chláir ó Scoil Chuimsitheach Chiaráin bhí í ón ócáin in sa daráit. Agus in san chéadáit ar an ghitar electrach léach an hain Jude Huagabad as Ghaelcholáiste Chill Dara. As Ghaelcholáiste Chill Dara, tain an gradam an sin im líana agus tá 10 amháin eile agan inis fécant ar íseán an bútóra. leis an categór ceol uirlis éonar sa stíl pop, rock agus snag ceolach. Bogam mu a ragadí an ranóg sínsir a fóra cé a hánig sa céad agus sa dara háit. Well, bhí job intach deacharain agus le bheith anric hí na thumthirí lug, thar bheith má agus thar bheith cumasach in san seint a rinne siad. Tasting cadre blogger leis an uirlis a hainin siad, agus sílam an darna háit sa chéadáit, léironn siad a sin níos orla na thumthirí eile, cé gnthir na chulagan a écht. In san darna háit, tá Michael Holden ó Phobalscoil Chorca Dhuibhne, agus in san céadáit, tá Phobalscoil Choláiste Ailigh. Phobalscoil Ailigh hahan é go mórlam freisin agus do gachtainna sa bháile tá 10 eile agan initiatív second ar an tafad a cheol fólas deach agan. Céadaoin is Mr. Phobalscoil Ailigh as Choláiste Ailigh electric cannon chun ag gúnaál. Iniu méid sinneam balsa snaceol an Venezuela dar bhainneam la partida. Ponig sult.
Well, tá muid beagnach ag Jeru an show agus ag Jeru stothe na búteí ógurt ag níimiid an go fáil mar tá cinniú a bhhain nó rá fós fíorthát le deanú agatsa inis ar na ghlachan. Oh God, bí caiintear brúchar mar vísadal an nóna sanál an tam gléir meallar an cinine seo agus chonig tú hain an ard chaidán a bhí ósar gcóirmach agus an cinine dechar dágadar nó a dag a bhir fuing a dhéanamh. Ach don ranóg popgrúpa, rockgrúpa le féin tionlachin, seoisireach, okay. Ha mi dal suscaí do heb tíre ar dús bare don tarna háit agus sinné an grúpa ceoil Cred ó Choláiste Ailigh, bhfuil mar ráis Tá an ceart batters. Anna ceart ar fad, so cóchardachas mór leis an dram sin Cred agus an chiad áit a ríist a dul suscaí Scoil Chaitríona in glasníon leis an banna ceoil Craoiste. Is mis go rád a lunaán as blin na Phobalscoil Chorca Dhuibhne, is mús an bannaí Ghaelcholáiste agus tá muidir chana aspa na Ghaine don soltas. Feeling great nor toss you move. Feeling toss nor toss you straight. Feeling great nor toss you move. Still on chalk holiday. Ain't Tom toss you straight. Smoonie cognac cheap. On bon fishy gajo. Feeling great nor toss you move. Still on chalk holiday. Ain't Tom toss you straight. Hey gum, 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 hey gum. Hey, you're fucking calling us at fame. Feeling great nor toss you move. Feeling toss nor toss you straight. Feeling great nor toss you move. Still on chalk holiday. Ain't Tom toss you straight. Well, dar nói tá job den Scott Janta Ogre sib am Mheánscoil as an féisian ceol sin. Ac inis, dar nig lacanta an brú Ailigh arás urtsa agus tá tú hon an stothe an dús dearnach a chuirteach an písa seo. Ceadaoin scéal. Tá nervvíiseach agus grata mar tre bheith ráise an lá léir ach se hen job dearnach a go manúh agus stocha beidir an job is dacra mar nós me chlit hí inar talún agus ábaltocht le feiscint ó an dramóg an sa ach gan héile muile líomheisteach an na torthaí right so tá mi dul go chearrua go dtí gang Scoil Chuimsitheach Chiaráin sprean bheith ará sin cóchardachas mór le seolta a bhuiineach an dara áit. Agus an chiadáit cabhrá bhí gang se go húntaach ar fad camo agus na lads ó inis cóthaigh fairplay dé bhí sem go húntaach ar fad an chiadáit buintach na si. Tiltte go mór ach go caiim rá agus níos beid deis eile ógén an féisian ó camo agus na lads a eiceil ar scalann inis. Dave, Marsall Dave is in the panel lads. I was hammered when Ashley Khan, the now on Forget You or Seal Green the end of Australia. That's who going to run chip on Talbos.
Is mé ag tamán timppla fecham thula mará tá mar lidom. Tuigem ná raibh an targad agamach bhí an grá tá mar lidom agus déon dá rúd do mé an pá agam ní bheith mid ag dréadam. Ha inis bíciúis le seán bíní má mo chrí seam ó hí iomaitheoirí le do bhór lidom. Feic tá frálam faoin Ferrari níl mé chun ceann níl altaí. Is má le Xbox agus má le Atari ní amríonn tú na clíbe chom. Trúid an námadán a hit a ning á leat. Well, tá scéil agam dit. Seo, té agus téan cúcaint fiú. Is mé ag tamán timppla fecham thula mará tá mar lidom. Tuigem ná raibh an targad agamach bhí an grá tá mar lidom agus déon dá rúd do mé an pá agam ní bheith mid ag dréadam. Ha inis bíciúis le seán bíní má mo chrí seam ó hí iomaitheoirí le do bhór lidom. Tá sam go raibh míchas brigad cuid a impic cóma. Chun tú a chomad, chun tú a hásamh ní ach bhain dom do grá. Trúid an námadán a hit a ning á leat. Well, tá scéil agam dit. Oh, níl an táim agam. Is mé ag tamán timppla fecham thula mará tá mar lidom. Tuigem ná raibh an targad agamach bhí an grá tá mar lidom agus déon dá rúd do mé an pá agam ní bheith mid ag dréadam. Ha inis bíciúis le seán bíní má mo chrí seam ó hí iomaitheoirí le do bhór lidom. Is mé ag tamán timppla fecham thula mará tá mar lidom. Tuigem ná raibh an targad agamach bhí an grá tá mar lidom agus déon dá rúd do mé an pá agam ní bheith mid ag dréadam. Ha inis bíciúis le seán bíní má mo chrí seam ó hí iomaitheoirí le do bhór lidom. Díochaíb is mis sé Maitheo Cumín agathir na Hirise NÓS irise tá hééis takeíocht agus oríocht a thuirt go Gradam Scléip le blianta beag an NÓS. Tá muid gorú an Gradam gon óran nuachama isár agus caitheamrá gur me ansásta le caidan an óran cruisteach sa go mórtas im léana. Blian ní bliana tagan feos agus feos agus feos chaidan an óran agus tá anheala faoi na thomathirí a bhí an im léana agus tá masú le rudí mór a maithe bhthub sna blianta amach roin. Gur míle maigad Matthew chomín Matthew an sin agathóir nós dar nói ac in níis feic céadta imóideanta don céidir inniu. Hey guys. Mótarí agus leirí scartha óna céile caiith mira, scartha go maithna céile. Níomh seo do chéidir an seo im lína céir a catá faoi. Bhí sé docrat. Bhí an caiid an cóhairt a sé sin ráta agan ar fád a ríis agus ríis ach bhí an caiid an cóhairt agus an rud a haíon lom faoin cinál set up atá agan im líana ná gur féidir leis na thomathirí ar fád a bheith sáile le teismóirí agus tásúla gom bhfuil cóisiirí mór ag dul ráid sáile ach tá mé ar bís míhall
agus sílim gohfuil na móthúir bhí feis na bheith ras san hálamór sin leis na cóthaí móra dartha go deas an blion seogan. Go ddíirché agus cinse a chairte gan sibhhéin a chur isteach ar gan na múnteirí agus gan na tuismothirí ní bheith duine ar bí agin seo a bulabás mí le bulabás. All right, okay, and is Jerry an crack sin ar fad tá sin am fáil Robic níos tuíire, mar tá sin am búteir Gradam NÓS a ógurt agus tá an scéal sin ag an bhain seo. Is mis an bhain chun na jobáil dinta agus éis irid chur agus cuaitih a dhéanamh leis an bhirrta fíorlam an sa gráinge agus pára táid ar deir hiorthail treis socrú ar cinenne amháin agus tá anna áthasar má ógurt gurbí éimhe brunach ó Chonamara leis an amhrán iontach ó neamh go talamh búteir Gradam NÓS na bhíonna seo. Díos maríomh ar fad, áthas an damhnar am bheith libh go fíorúil im líana, seachas mar a bhí mis go ná in san clasach. Ach deirú linn, ní gach dúchláin agus gach feib bháin le Covid, tá áthasarinn go bhfuil an Chomórtas Scléip na bliana seo ábalta dul ará. Agus tá na hiartas agus na hiarachtaí feiceagam agus mollam go háard sibh, is dóilm bhfuil an crothaíocht agus an cumas agus an ealaíonn bra láidir sa tír gcónaí, agus cohís achar chuidí sé le réinte agah teacht tríd an díon glasáil, mar is cinse gur éirí libh cumarsáid i dhéanamh le chéile agus linne tríd an cheoil agus an ealaíonn. So mollam sibh go háard. Agus bhhailm freis an buíochas a lecha leis an iarán léirithe, mar bhain annachchuid oibre leis seo a chur le chéile. So tá molla ar le tiltte ag na daoine go léir atá instant studio an sin agus inéanamh lumsa an seo. So mai sibh agus tá muid ag súil leis an tora, agus I lámh an seo gomsa tá Gradam Scléip sin príomh Gradam na féile, agus tá ag dúil go mór leis an tora sin a chleistáil ar báil. Ach sin weimse go fóil fágam sláán agah agus bainigí tainmhas an chuideile an chláir. Agus gur míle mágat an sin de Anthna ó chuileán príomh aimimeach Gaelin agus tá sé námanis. Well, sílan go sé fearálta rá gur bheith seo an Gradam is táltaí san ihe? Agus tá cuma tá sé antrom inistún gráine cé a bhuihí an Gradam sin am líana. Well, bhí sé seo thar a bheith dechuid. Bhí lé mór míteach ag Duran Park agus am héin. Agus se an Gradam is táchtaí so gomórtas tá leog ach bhí drámháin a heasamach agus is léad gur chuir siad obair na gapáil isteach san tuspáanta sa rinne siad agus sílam go nétar si bar fadling búteir Gradam Scléip hábhíl sa fiche hían ná Camó agus na lád. Well, sin a bhfuil a chairde géal tá na torthaí scéalta tá an scéal scapia agus is féidir libseteach ar na torthaí a rís hééis an seo ó seo ráid mé capú ar na meán hóiseilta ihar am héin bhma héin ansoltas mé na níomh heimrá. Níhall bhí sé cosú le ceol chuirm bu an irid sin tanmh sin so cogórdicus a rís leis na homathirí ar fad leis na múnteirí agus na teismóirí freisin agus cogórdicus speisialt an sin le búteoirí Scléip fithe hain go dtí an bblionn se thugan, Iwa.